Helo, enw fi di Beth a dwi yma yng Ngwopr Baftas 2022. Mae'n teimlo'n gret i fod yma, i dathlu gyda pawb sydd wedi bod yn rili fishi yn wneud y gwaith anhygoel yma. Mae fe'n hyfryd i bod nôl a fi wedi bod yn lwcus iawn i gweithio eitha lot yn Cymru a mae gyd ohonyn nhw wedi bod yn profiadau ffantastig. Roes, nerfus, edrych mlaen i weld pawb a gweld beth sy'n digwydd yn y Baftas. Dim bril i wneud y golau, just i fi i mynd nôl i Sir Gyfyrddin le fi'n dod yn reiddiol i ffilmio a i ffilmio yn y Gymraeg. Fi wedi mwynhau bod ni'n gweld lot o pethau yn cael eu ffilmo mewn Wenglish hefyd, efo'r dwy iaith, oherwydd dyna'r profiad fi yn tyfu lan yn siarad Cymraeg, o'n i'n mynd rhwng y ddau. Oedd e'n galed, mae'r iaith yn galed, rhaid i fi fel ail dysgu'r iaith, ond nawr fi wedi wneud e, fi jyst yn rili mwynhau a fi yn hollol moyn wneud e mwy. Gweithio ar cyfres o'r enw Pact ar gyfer BBC One, dyma'r ail gyfres gyda cymeriadau newydd, cyfrinachau, dirgelwch a twists annisgwyl.